Okay mga amigo, karon nakakuha na sad ta og saging salin sa mga langgam. Didto hinog kanis punuan. Okay. Libre na sad ang atong paniudto ani. Ari sa bukid basta di lang ka maginarte, mabuhi jud ka. Saging-saging lang gud, samtang apiki pa. Diri sa bukid mga amigo basta di lang gud ka maginarte nya. Mukaon ka bisan unsa mabuhi gud ka. Ingani ra gud sekreto para makalaho tay diri sa bukid. Bisan unsa gud makita basta di lang gud makahilo, kanon gud tirada. Saging, mabulanghoy, makamuti, mao gyud ay sekreto diri sa bukid para makasurvive ka. Sa pagkakaroon giswerte ta kay dito nasalinan ta sa langgam. Mao kini atong gilong aga para sa atong paniudto. Usahay manggod medyo mapikit ta usahay na mao nang gingon nga kinahanglan gyud nga maanlad ta diri sa bukid ug sa pagkaon ug naa kay dili mo gusto nang higayon nga naatay ato usahay pod naa mao nga ni mga amigo, samtang naa ta dili kita mautro atong batasan kay wala ta kay balo sa sumusunod nga adlaw. Ang kita nga naa mawala na. Nga nalagyo ng kinabuhi sa maragod sa atong edad nga di ta kanunay mabata kundi padulong ta sa matiguang nya ini ka tiguang kinato mabot gyud ang panahon nga kuhaon ta sa Ginoo mao nga ni ra sa atong kinabuhi. Kung unsa nata karon una ang magaling tay idahang grasya gihatag sa Ginoo, dili gyud ta magututo sa atong batasan napabilin gahapon nga mapahibsanon. Kung namo gyud tawo nga magdaog-daog nimo o bisan unsa ang ilang mautol ng batasan, kinahanglan gyud nga magpaubos ka kay ang Ginoo ray bahala nila. Karon mga amigo ikaw man natugtak angan ni dili ta man istorya ato na kaning ang kan magbutan to kadiro ato na kaning itak-ang para maluto na ug makakaon na ta para sa atong paniudto. Sa wala pa nakapalo nadto, palo na mo para updated mo kanunay diri sa atong gamayng babuyan ug sa pangitabo and share sad para pad makatubo sa inyong gamay nga inyong tabang na kung palo ug share dako na kay nang katabang kanako. Daghang kay salamat atong gitlawandaan kung tamis ba tamis yun day. Dinghira ko to mga amigo.